Jotono sarigam tei chini oro tini phai manjak phainai joto press media chini rubong no jotono kha kaham yaphalo. Chini UTYA ni aro chini Tripura Chubalai Buthumni bisingtwi. Tini chini oro phai manjak phaijak, chini ruajarok tongo, hwnkhe aro chini UTYA ni president tongo, aro chini Tripura Chubalai Buthumni members rok tongo. Hwnkhe ang poilano koinai chini je UTYA ni president no, chini borokno twi kok thai thai sai khana rwnai. Poilano hambai, chini specially chini je medias rokno ang paiplaiya hambai rwna muchungo. Bongni through twi chwng je kok sanani muchungmani wngkha tinini je chwng press meet. Obo wngkha recently chwng nungkha YouTube ba social media de nungkha je kok kai, kok kamani rok nungwi tongkha chwng je Tripura Chubalai Buthu aro United Tripura Youth Association ba UTYA boro chwng se samajik songstha ongtwtwi phung chwng political parties rokno chwng promote khai tongo ba chwng Chubalai Buthuni hoite Chubalai Buthuni bumungno bebohar khaiwi platform no use khaiwi chwng party, political party rokno chwng promote khai tongo hinwi obtihai chwng nungwi tongkha obtihai. Chwng oboni bagwino tini oboni kok phil rwnani bagwino chwng tini iro phai manjak phaikha chini Tripura Chubalai Buthuni ongoi United Tripura Youth Association ni ongoi chwng iro tini phai manjak phaikha. Chwng oboni kok phil obono rwna muchungo je chwng poilano kaisa manwi chwng obono clear khaina muchungo je Tripura Chubalai Buthu aro United Tripura Youth Association obo kaisa non political, non religious kaisa songstha. Obo kaisa samajik songstha, chini Tripura somprodai rokni, Tripura swinai rokni kaisa samajik songstha. Chwng already chini je ideology, orono chwng already chwng poriskar babeno chwng sajak, chini obo chwng somajni bagwi samung khainai, tobe chwng kunodin political ba chwng religious no chwng kunodin obono lagwi chwng kok saya nai hinwi chwng chini ideology baino chwng obo poriskar chwng khaijak. Tobe idaning tabuk je kok kasai phaikha chwng 2023 agami je election, Bidhan Sabha election no, boro Tripura Chubalai Buthurok, United Tripura Youth Association rok political campaign chalogwi tongo, dophani, dophano phaloi, dophani bumungno use khaiwi chwng political mileage lanani nai tongo hinwi rwi mano. Obo bini bektigoto bepar. Bo bektigoto babe bo prochar phung khaikha na, bo bektigoto babe kunu candidate no somorthon phung khai no mano. Kintu je pura somaj no je samani je vote prochar khai tongo hinmani obo totally impractical. Jodi obtihai kunu jaga proman mano je Tripura Chubalai Buthuni hoite thang thangwi ekdom prochar khai tongo hinkhe chwngno oboni proman romani ongthong. Jodi proman roya hinkhe oboni bongni birudde chwng chini je samajik songstha ni hoite okra chakra je decision lanai, je disciplinary action lanai, obo chwng gosigo, chini okra chakra rok nainai o matter no. Hwnkhe aro kaisa obono ang last sanai je, jekunu political parties je khaimani bo khaitong. Karon sababik tabuk phainai 2023 tabuk election phaino tongo, jani jan hamjakmani party khaitong, jani jan hamjakmani vote rwlaithong, oro chwng kebono kunu mana bada kwrwi. Aro prochar, vote prochar khainani bo jotoni gonotantrik odhikar tongo, obo jekunu Tipra Motha party ni phung worker ongthong, BJP ni worker phung ongthong, CPM ni worker phung ongthong, jotoni no prochar khainani odhikar tongo. Kintu samajik babe prochar khaijanai obo keboni obolai khaimaya, obo chini raida kwrwi samajik songstha ni, aro chwng khabo khaijakya. Oboni bagwi je Tripura Chubalai Buthu bai United Tripura Youth Association ni je bumung hamya khainani je ekta opoprochesta choli tongo, political mileage, bini personal benefit lanani bagwi je dopha somaj no jen ekta bumung hamya khaikha, bini nijini sarthoni bagwi, obo kintu chaya. Somaj obo alada manwi obo, nwng bektigoto nwng jephung khaidi, nono kebo mana bo khaimaya, nono ragging bo khaimaya, nono bada bo rwimaya kebo, obo nini political right, nini democratic right. Chwng oro kunu bada ongko khaiya. Hingke obono aroisa je borok obtikhai social media rogo obtikhai bini political mileage lanani bagwi dophani organization mother chini Tripura community ni mother organization Tripura Chubalai Buthuni je bumung hamya khaiwi nijini sarthono nijini political mileage lanani chesta khaimano obono ang haido khaio, ang request no khainai obtwirok ta khaijadi. Nok susto babe kunu shanti shrinkhola bongo wngya bade gam gwrwngni madhyome no susto babe healthy babe taklaini Bidhan Sabha election jate ongna twi. Tani himba phurung ai khaino chwng alada party jephung khaidi, phurung ai khaino joto boma basa nok kore no malaio nuklaio. Oro samajik songstha ni against kok sajanai moton kunu ang nukya. Hingke ani kok ang aswkno sagwi ero mathaka, TCB long live, United Tripura Association long live, Tripura dopha long live. Hambai, khulumkha. Hambai. Sir Noborotno Tripura no. Bini yagulo chini oro kisa kok narwknai chini Tripura Chubalai Buthupni adong borom gwnang da okra chini da Chinta Mohan Tripura. Khulumkha jotono, sarik gam ino phai manjak phaijak tonwi je media bondhurok. Twnwi ektano twnwi ni je chini je kaisa kokno twino twnwi no je nokbai nokni madhyome chwng saklaina muchugo je kisu samajik madhyom ebong bibhinno YouTube channel ebong bibhinno nini WhatsApp group omo hai rogo chwng nukha je bwsakang je 2023 je chongmari, i chongmari no bwsakang tonwi je bibhinno bhabe samajik madhyom deyo bibhinno bhabe khe bibhinno somaj mane bising de khe chini Tripura Chubalai Buthumno je kaisa je kok kaisa bini against o je bibhinno bhabe khe kok samani obono twino chwng tini kaisa ino nokbai je malaimani je pana. Asole chwng clear khaina muchugo je sara Tripura rajyo deyo sudu 48 Koromsora chini Bidhan Sabha kendro de chini election ongya, sara Tripura rajyoni je 60ta seat ono je jara batainai rok batainai o jaga deyo bibhinno somajni, bibhinno dophani, bibhinno jatini borok protidwondita khailainai, bok bongni mote khe bok lorai khailainai, songram khailainai. Kintu chwng nukjakha je i 48 Koromsorani bising deyo kisu jara nijini political mileage mana bagwi je kaisa Tripura somajno je bibhinno bhabe khiyoi je opoprochar khai tongmani, obono twi se twnwi kok srai srai khainani bagwi. Asole Tripura Chubalai Buthup kaisa je samajik songstha, bo bini just bini motu sichadi, bachadi, obono twi se bini samung khai tongo. Kuno political bai bo jukto kwrwi ebong kuno political party no bo je support khaimani omo hai taksak jora twi chini o jaga twi kuno dino nukjakya ebong nukjagwi jodi tongo hinkhe chini jara okra tongnairok, chini jara saka tongnairok, chini je sotbo je uporo tongnairok, bong nichoi oboni bebostha, kothor bebostha lanai. Jara imo hai khe Facebook rogo, social media ro opoprochar khai tongmani, obo wngkha somosto mitha, oboni protibad khaio chwng, obono ninda janaio. Asole vote o bataina bagwi joto jani jani political mileage mane bo bini bini procharo thangnai, kintu o jaga de kuno dino Chubalai Buthup jukto wngwi maya. Chubalai Buthup bini je somajni je bini je society no kuchugo tisana gwi sikha, dikha, sanskritik, bini culture, obono twi se bo samung khai tongo. Oro political bai kuno jukto kwrwi, ekdom clear bhabe jukto kwrwi. I jaga de chwng nungkha bibhinno samajik madhyamo narangni kok silchakha, chini Chubalai Buthupni kok silchakha, chini sikla bodolni kok silchakha. Obo asole somosto bete opoprochar. Ang haido khainai, jara omo hai khe sanai, i ai khe sagoi borokno bibranto ta khaidi, ebong agami dino je chongmari 2023 no kachang kachang kheyoi chwng joto jani jani hamjakmani party, jani jani hamjakmani borok, jani jani okomani ha, Tipra Motha wngthong, CPM wngthong, Congress wngthong, nini BJP wngthong, jani jani hamjakmani jani jaga jaga joto bono vote rwna hinwi kha khaio. I jaga de kebo bektigoto bhabe nwng bini takhuk tongo, bukhuk tongo, bo sai mano, bo prochar khai mano, kintu oro Chubalai Buthup jukto wngna kokya. Oro nwng Narang Pumang Council jukto wngna kokya. Jara omo hai khe indicate ekdom directly nwng Chubalai Buthup hinwi samani obo khub chaya. Obo khub chaya. Omo hai jinis rok agami dino ta wngthong, omo hai jinis tong hai khe chini somajni bagwi, chini society ni bagwi, thinangni bagwi khub chaya. Oborokno uansugwi chwng samung tangna nangnai. Ang obono sana muchugo, jara iya khe i 48 Koromsora Bidhan Sabha soho bibhinno je sara Tripura rajyoni 60ta Bidhan Sabha kendro jara tongnai chini lukurok, chong kosong tongnairok, nongni gonotontro odhikar no nok je jaga de hamjakmani nok proyog khaidi. Oro chini Tripura Chubalai Buthup, chini Narang Pumang Council, chini Sikla Bodol, oro kuno jukto kwrwi, o bai kuno chwng political bai kuno chwng jukto kwrwi, ebong chwng challenge khaio i jagago. Jodi omo hai jodi proof tongo hinkhe je Chubalai Buthumni hoite thangwi je prochar khaio je omokno vote rwdi, omokno taklai pairwna nangnai, omo hai jodi tongo hinkhe video footage, nok video footage rwdi, challenge khaidi. Chwng je jodi chini Chubalai Buthum hoite thangkha hinkhe chwng nichoi nini chini jara saka tongnai bo nichoi bebosta lanai, bini je nichoi bono tama bepar obo nichoi todonto khaijanai. Kintu kunu sara nwng kunu oka sara ekta opoprochar khaikha hinkhe to borok thani bibranto sorainai. Obo chaya. Bidhan Sabha nirbachon tongka chang mane shanti bhabe sompurno bhabe paithung ebong jani jani gonotontro odhikar sothik jaga khai manthung obono asa khainai. Ebong i nongni madhyome bishesh khe jara nok jara sangbadik khainai rok nong thani chwng haido khainai, in je opoprochar chaloi tongmani oboni dayo Chubalai Buthup kunu daitto kwrwi, Tripura Sikla Bodol kunu daitto kwrwi, ebong Narayanpur Mang Council kunu daitto kwrwi, obo chwng ekebare clear sio, Tripura Chubalai Buthup bini somajno twise bo wansogo, bini dophano twise bo wansogo, bini dophani baikhe borokni loge loge chwng ei lage chwng borok dophano, borokni somajno, bongno kunu silingmani kwrwi, kunu naislimani kwrwi, chwngbo naio borokni dopha, borokni somaj sakhe chini somajbo sikha, dikha joto dige chwng agoi thangtong, obono twise samung khai tongo, aro kunu ino political bai kunu jukto kwrwi, ebong jara omo hai khe opoprochar khainai rok, bok jadi abo hai khe takhai jatong, omo hai khe takhai jatong, jate borok bul bujiya twi joto tongka chang tongnai rok shantipurno bhabe nirbachono vote o manthung, ebong jani jani gonotontro odhikar proyog khai manthung, o kok thaisa thainwi nong sani saino, ebong sara Tripura rajyoni borokno omo hai khe chini je kok bongthani kacharmung larwgwino kok samani parkha jotono hambai. Hakhe kaisa swngmung chini sir no. Norokno thaching je chini UTYA ni je president. O onnano party khai khai ba onnano okodei tong khai khai nwng je, nwng nini gonotontro, nwng je hamjakmani political, nwng je oro nwng vote o mangalak ba omo hai galak chini raida dei kwrwi. Nini ruajak khai tong, bo narang khai tong, bo Chubalai Buthup khai tong, bo bini odhikar no bo nichoi proyog khainai, bo je hamjakmani, bo je nokomani, bo odeyo bo bini gonotontro odhikar proyog khainai. Oro kuno omo hai sujak kwrwi nwng je ruajak khai khe nwng kuno political bai nwng political no vote o mangalak ba kuno political nwng thamangalak, chini raida omo hai kwrwi. Gonotontro desh, gonotontro rajyo nwng ruajak wngwi mano, narang wngwi mano, pumang wngwi mano, taimang wngwi mano, Chubalai Buthumni kormokorta wngwi mano, chini je Sikla Bodolni kormokorta wngwi mano, kintu gonotontro, gonotontro rajyo, gonotontro desh, joto jani jani odhikar proyog khainai. Hakhe tei kaisa swngmung je narang hai khe ba je TCB hai khe ba je opoprochar norok khlai tongo hwnwi nwng je songgothon no, a prochar khlainai rokno le nwng tamo kok phirokmung rwna muchungo? Asole jara omo hai khe sai tongnai, chwng bongni thani haido khainai, nok omo hai tasa jadi, omo hai sagwi bibranto ta khaidi borokno, ebong omo hai sagwi opoprochar khaiwi borokno nwng bibranto khaiwi borokno je hubudubu khaiwi, obo kuno lab wnglak. Chwng jotono chwng kathalai tongnai, chwng jotono i rajyoni borok, i rajyoni nagorik, chwng i deshni nagorik, chwng joto bongno thani obono muchugo, nok omo hai khe agami dino tasa jabadi. Kuno society, kuno somaj, kuno political party bai engage kwrwi, chwng kuno political party ni chwng engage, chwng birudde khaiya, chwng opoprochar khaiya, chwng chini je chini motto sichadi bachadi chwng obo twino chini society, chini somaj samung khai tongo. Hakhe tei kaisa paithakni swngmung sir no, norokni je Tripura Khotriyo Somaj hai khe ba belai no songgothon kwrak no hinmano Tripura hasteo. Hwnkhe norokni je TCB je songgothon hai khe ba je tini UTYA, abo je songgothon songchajakmani belai no kwrak hai khe ba norokni je culture hai khe ba norokni je traditional o belai no chwngsajak nukjak tongma. Tini tamni bagwi norok kesa kerengni bagwi norok tini hai khe je bakjak tei hai khe deprive wng thana nangkha. Chwng tabuk kunu bakjaya le. Narang pumang hotoba tini chini Sikla Bodol, chini je Chubalai Buthup chwng bakjak jakya. Chwng tabuk bakjak jakya, chwng thansa no. Kintu je Chubalai Buthup ba Narang Pumang Council bibhinno bhabe khe bongno je opoprochar khe kok silchai tongmani, oboni biruddhe chwng kok ma sago. Chwng omo hai kok saya hinwi sago. Chwng chini songgothon kunu, chini songgothon karak ebong agami dino aro karak wngnai. Ebong chini somaj, chini je society ekta no kok, chini society no sikha, dikha, culture, sanskritik, somaj bebostha ni bagwi chini i society, chwng kuno political ni bagwi chini society samung khaiya ebong agami dino bo khaiya.